Isato chiabono mogorobo mwanchumbulire bweta seni Ndizi TV ande onsi asogene tokoba kwego kina kwemanya amange kupatikane merobeli ao togenda tokoba tu kwaliganiria anene imegeta seni ege Ndizi TV tariki neyemo yomutenyo 10 mwaka wa 2023 no mutenyi buna egeta seni Ndizi TV twabere tukoraria kurwa umayega no mutenyi togenda tokoba gosito kuchikoba to kwaliganiria amange gati yabo ebipindi ao ebyo bikoletwa asore guchakera omutinyo litkolia ngyo na kogendera asingchio kwene kyabina byanyale ko bigo segeta gukomanya na bwigo kogokia aye omwanchwa omurigeria ande onsi asore na sentunde na nego kwaligania unyale ko bagusanga amona nchinganyale ko bagwateka ku Chinsemo imena isko yorogongo ruwa gusia sabasaki baitu amangana bagene to bakwera kyabuna banyale ko baba yasangireria asiribo elimo na ntitwa igatonyala ko batokera asobwa meditira na kwa Josephat Amisi ngura nande sekero getalige tambeli tunyare ko batogusanga amanae nganyare ko bagwateka Naboko tonyora gwetera senjere ya Facebook muna Ndizi TV News Digital naboko gwetera sensemo ya YouTube Ndizi TV News karibu sana nyara ko kwemanya nganyare ko bagwateke maragoba ya bono igotogo chaka anene na oroboti rogo ichania korwa sekenyoro kelia kia ibacho egegotoka imeye wodia kia mukama magigaye amate ya James Kichana Arisa kuboka na konyora umurero mutindi ase etugo ekorara nabo igomurero yunyara ko bago koirera ichombe chiaye ibere chimori ibere nabo igo emboli ayemo cyanyara ko bachiko yagoika ogo kwa korengana ne amateni gatabire etali ntunda ntangane nibo yabo konyara ko bage gusambwa nabantu batamanyiri asinga kichanyara ko bachiko etani gobo igo ababegwa osabantu batamanyiri banyara to bagwikirana asengeyo bakanyara ko bagosambe tugeyo gwetera ase enchera anene ya okoimora aside nyanyara to bago samba chitugo ase ensemeyo Namunang kubaira nili abantu bamindu ngambi yamono asengencho yogo tokonya gutubwatsi kolimyo muriro beiro monene twakire gotema intu tweka lakini ndi twira nili abachichirani kito ngambi yamono incha samalieta James Kichana aliri aiga nkani bacho ekenyoro market yega no menyete chombe chigo chiabeire chigukina asenka yana iga gwetera chingina na kiro chiagwete asingira ya acid kono chombe chigonyo chiabeire na chito intu tegemeo tukuriera amabera abantu bagocha bageni bagutara twanyora ngantu bwate amabere twaba kono uchiarenge sasta na iteke 45 tukaigwe mboli ekore kwana kumbe chombe chiaire kono nabo nintu tuichane tinga kero kendo ndo tukabwate deni ya yali gwancha atuabire na tutomenye muno murembo n'abantu bande bamenyete bona bonari kwene ninga abantu baminto mbiyamono chichirani n'abaminto baba Prince wa Adams abande mwensi mbiya Ningana ere yoko gosano gukumia okonene kurwa se award ya kiamukama ekenyoro kiaiba chotogo tikana na roboti oruo toike imeye constituency ya Bonchari magiga ya umubasokano bumurero wateka imeye skuru ya St Anne's Nyangoge yegotoka imeye constituency ya Bonchari asinga kishanya tokoba chigweta umurero yonya tokoba gokoirera na gosamba anene enyumba yoburaro ya bana beskuru anene abaiseke asenseme ina boigo bakanyara ko bagusiria anene ebintu byabo byokorarira nabo ige bitabu litukolya lero nigo omo women rep we county ya Kisii Doris Donya Toto anyara ko bagago koletaro ya bene wikera ase skuru yo asanyara ko bagago sanga amona borokiwa na borokia be skuru yo nabo ige kwena na obokonyi beti matres nabo ige bintu byebisia gati yabo ebitabu ibiranyara ko bikwena ke byanyara ko bigosira abana bo echinga kibagenderete amo nechisemi cyabo cya kredito komoliki oito mangana maya Mildred Mumanyi nanyara ko bagago ikira na somo yego yo nagotoletero roboti rokobwatia Magega yeskuru ya sekondari ya St Anne's Nyangoge eyego toka imeye wadi ya Bomorenda bunge ya Bonchari konyora omubasokano bomuriro ase nyumba yabo yokorara gose dormitory ase omutinyi ogatano na kabere ase aborkiwa emye ya mona 50 no mo banyorete ogwakwa okonene ase omwako yo iga bono nigo omu women rep county ya Kisii Doris Aburi anyara gotalira eskuru yo na kurwa obokonyi bwebintu byokurarira buna
chi mattress amarangeti ebitamba byobochenu ase boigo aba ebitabu bunenchereye moyo kweneke abuna chisemi ngosuka chirebosyo eskureye ya yete kero yaya a principal can reach out to my office. Our number sambere to mattresses, blankets, sheets, in general, then the beddings chiabo. Then we've come to hand over beddings, blankets, sheets, and mattresses. Korase the office of the woman rep nalio to support abanabaito mbabuganga. They've been left out as important matters. Also, we partnered with friends to alete vitabu intobate mpaka chief officer Korase county office ya Kisii, who have stood with us. They've assisted us. We are also working together na Kisii University. So nabomurocho bosani wetu nabore obia towards this school, and we are working the journey together with so many friends. Nigo asemia abor kigwabo igoro yokwerenda na kobeka omokia ase chisemi chiabo. Mtu asikwambie eti kitabu ni mbaya. Kitabu ndiye andike isirculate. Read those books, mtaendelea. Ukifunga mguu kuna kitu itaingia ndani? Hapana. The only thing you do when you are on your days ndio tumewapatia hizo sanitary pads, mtu asikose kwenda kwa class. So my daughters, please work hard, believe in God, and above all respect your beautiful Teresa principal. Na mukimaliza shule form 4 you come back munasaidia the other students ndio they feel at home. Sawa sawa? Yeah. So ile siku mtaanza Nyangogeza alumni mkiniweka ndani, we make the school great. Si ndio? Yeah. So form 4 mnaweka WhatsApp group, mnaniweka ndani, tunasaidia shule. Na walimu wenu mnawaheshimu tafadhali na mnawaombea. Hii kazi wanafanya ni ngumu. Hata hawatoshi per student. They is trained to make your lives better. Sawa sawa? Yes. Omoteneneri w'eskuru eyo nigo agokera igetambukire kyo mu women rep ase akambia mono. Litukolia rentoro no mogoko sana asengi twanyore mama wetu mama county okire skuru yetu otoire ebitabu otoire chimattress otoire blankets otoire chipet sheet bana baliro mugati na yanda mange. Tunashukuru sana mama county, God bless you. 10 ni yako pira kupingo. Aboro kiwabo batabisa omogokobo nigo bakambia ase boigo babwate amaganyo ande gochiase omo women rep. Take this opportunity to appreciate for everything that you have done into our schools. We have some few things to tell you, and if you may help, you can help. For example, we don't have a bus in our school. We just use a matatu. We don't have a bus. So I was praying that if you may provide us with those. And we also don't have beds because there is an incident of fire that came off. So we were asking that if you may help us with those beds. And also we thank you if you may help us with maybe just help us with some maize. Guripotelia igetaseni kia Ndizi TV letaliane Mildred Momanyi. Biamono omasakyo itobo mangana Amayia Mildred Momanyi saroboti urwa senchira yobo ikirantu tigarite ase sekta irengete nechisemi nigobono abaiboli banyarako bakoboli banyarako bagusira abana babo anene bali bagene tuko bakwirigania ase amatemu amanene kerasi ya kia gatano na gatatu na bwo 12 ayera nyarako bagochaka omutenyi ogocha ayo ni ganyarako bagukwana no mwalimu omonene bwe skuru ya St. Aloysius yegotoka ase wodi ya Kyogoro echinga kibanyara ko bagutwara omurobere bwa masabo gochia sabana bekerasi 12 abagenda to bakwirigania gochia ase amatemu ayo no nyana bogati abiboli abanyara ko bagwikira nabu niko banyara ko baba kuri chiranga abanyara ko bagochiko basira elinde banyara ko bakweneki abana banyara ko bagokora amatemu ase ekirenga kelia yokonekia buna banyara ko baba kwegwa amaganyo boigo abaiboli bali bagenda to ko baba kubeka abana babo inka asikali bagoteba nigo babwate obole babanyareko bakoboli banyareko bagosokia banabu nakobaikia ase chisukuru ailinde kweneke banyareko bakwenyorera omurobiri gwechisemi uyogendereko bagogosirwa amo ne serikali. Twabitulia rero twabwate gusabira abana ba form 4
kubarigania asabate mwale mutwa KCS 2023 barenda bayuri bacha bapasta bacha na basadi bacha twabigira sama okanya sai asi ukuyanda asabate mwale ali mutu kuri question abayimori ba ikabana bange ba fuitie mangana drugs abarua bitudira byusatia de tabie liebe chikabali chibe bakora batembo bari bija baje na mangana ne mazi da bese ke turu chibe bari to abaredi ni gona basambirenda mwa abana chinga kichingororo elinde banyale ko baba gutwara chinga kichingia asoje bakora matembo nabo chinga kichichingo tebega saba ibuli bali bagwata abana bare marete muna injiga bono ndenene igongo ko basaba ngo batebiga chisukuru chire Kenya agati abana bare marete go chire chinyinge kuri umwana okwaguranse oyo wosebora oyo tari gukwana oyo romuko chisukuru cyonse nchiroro chichikoria Kenya ria abantu bare marete bagende chisukuru baro bakonye Tugotigana roboti oru rorengete chisemi nigo omurai bwense Daktari William Ruto anyale kobaga ko inyoria abakenya sintundende una omuroberi yorengete koaga chachi nyomba cherigo lirike nigo oraje kobago wikirania amaganyo ya abakenya gati yabo kweneke buna uri bamenyete ase chinyomba chiria chinyarete kobachi ko omeba ase enchirembe banyara koba kwenyorera amagani agati yabo chinguru chomuriro naboigo anene amache gagukwana ase ekanisa usomoyega bwa masabo nyala ko bakorekana ase ekanisa emo imensemo ya Lang'ata county ya Nairobi nigo Ruto atebere boigo moroberio yo orachi ko bakweneke abuna basabange abo bamenyete batabwa chigasi benyorere chigasi kubatakana no moroberio chigakira nyala ko bakwenekiwa as county tuko na vijana wengi Nairobi hawana ajira. Na sio Nairobi peke yake, Kenya mzima. Na ndio tukasema lazima tukue na mpango kamili ya kupanga ajira ya hawa vijana. Watu wengi walikuwa wananiuliza huyu president ambaye anasema anataka mpango ya housing, nani alimwambia hatuna manyumba? Hiyo mpango ya housing sababu yake ni mbili. Ya kwanza sio manyumba zaidi, ni ajira zaidi. Nilikuwa hapa Mkuru juzi on Monday nafikiri Tuesday. Hapo tunajenga nyumba 15,000 na mpango yetu ni kuwa na vijana 4,000 hapo Mkuru peke yake wanaofanya kazi. Hapa Lang'ata hapa tuko na another construction project. Delay kidogo inaendelea lakini tunataka sasa kuiongezea kasi. Hapa Nairobi peke yake mpango yetu ni kwamba in the next 5 years tuwe tumejenga at least nyumba 200,000. Tuhakikisha kwamba vijana wale wako Nairobi hapa wanapata ajira. Chinkaki echecho nigo omurai bwense Daktari William Ruto nyale kobaga kuboria abarai bonse abanyale kobaga gosebanya tokobaga gochorwa amona bakenya gurwa asomwe msie gwikira asomurai bwense koeneke abuna banyale kobaga kubwatera na sobwa amona boy gwikirania echira chia magendro abanyale tokobaga kulira abakenya chinkaki chiria bare kobaga gukora chi campaign. Na tunataka tushirikiane sisi zote, kila mtu ambaye ako na nafasi ya kutumikia Wakenya katika viwango vyote kutoka rais mpaka MCA. Sisi wote ni watumishi wa wananchi wa Kenya na tunazidi na kuwauliza mtuombee ndio tuweze kutambua mapenzi ya Mungu na vile vile tupate mawazo na hekima ya kutekeleza mambo ambayo yatabadilisha taifa letu la Kenya na kufanya taifa letu kuwa ni mahali bora kuliko vile ilivyo sasa. It is our commitment as leaders to work together from across the political divide, from across the country, all religions involved, so that we can have a country that we can all be proud of. Nairobi ni mji wetu capital city ya Kenya, na vile tunashughulika na mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya, tunaanza na katika jiji letu. Sote tuliopata nafasi ya uongozi tujue ya kwamba focus yetu iwe ni vile tunaweza kutumikia wale
wametuajiri na wale wametupatia nafasi ya uongozi. Gati ya barai abanyara ko bagwikirana ase omuyego ibwa masabo nyara ko bakorekana ase kanisa ya Lang'ata Deliverance no mugavana we county ya Nairobi Johnson Sakaja oibo igonyara ko bagakorwa ekurate ya entindi gochia asa bakorumi bali bagendere to bakogora na konia chindemero chiria chibekire ase ngencho yemero belio ya serikali korengana na Sakaja nigatebere serikali rachiko bekubairera egetambo keregetindikiri chiko bali bonse barachiko bagotoka gusaba konyorekana amona mamocho yokonia nabo igokogora chindemero chire chirengete emerobelio ya serikali. In Nairobi wezi wamegeuka ndio wanaita wengine wezi. Lakini hata tunawaambia mambo ni matatu. Wajichagulie ile inarifaa kwao. But we will not accept it. Nixon has said land grabbers, we've told them. Those who've taken public land, we are telling them. There's a place in Embakasi, Your Excellency, as I finish. Imagine inside our hospital here to Yatasia, somebody has built apartments in our hospital land. What we've agreed to do, we fenced it and we've told him, thank you for your kind donation of wards. Those apartments tunabadilisha ikuwe wards na ikuwe nyumba ya Manassehs, you know, that they can use because you can't do that. Another one is claiming land in between the incinerator and the administration block. If we keep doing that, Nairobi will go to the dogs. We can't allow that kind of anarchy. So, Excellency, on that fight against graft, we're behind you. That we must do the right thing as leaders. Nere omokonyi bomora ibwense rigadi gasha waniganyare ko bakobatuka ekurate entindi gochia ase ababego gusaba ibi abagendeta ko bakogendera koiba etugo ime county ya Meru ukwana litikolia lero asomuye wa masabo nyara ko bakorekana ase ekanisa ya Methodist ime county ya Meru nigo rigadi gasha go bigate birenga balia kero kende bagendeta ko bagochanda abaremi wetera asokogora ligesalia basirigolirike niko boigo serikali ya Kenya kwanza ira chikobe kumemba imokere lichiko na boye kwenekia buna abalemi banyale ko bakwenyorera engeri ya beisaine kubwatekana ligasali yabo ase serikali ira chikobe kwenekia nganyale ko bage kopeka emerobeli emiya yabalemi abukonya ebimeli byabo ne chitugo elinde banyale ko bakwenyorera engeri ya ira chikobe kwenekia buna nyale ko bagendelia sobugimo bwabo bwakira lituko. Tumeongea na Profesa Kindiki jana na tumekubaliana. We are going to sort out this nonsense once and for all. If this thing cannot be sorted out, I'll personally come to Meru and camp here until this nonsense is sorted out. Hatuwezi kubali. We cannot accept. Watu lazima wapatiwe nafasi wafanye kazi yao. Na wezi ya ng'ombe rais amesema na wasikii. Amesema wezi ya mifugo mambo ni ngapi? Na wasikii. Nimekuwa jana Isiolo. Nimelala Isiolo. Na nimeambia county commissioner anaitwa Josephat nilifanya kazi na yeye nikiwa dio akiwa mdogo wangu. Na nimemwambia hii mambo iko kwa hii mpaka cannot continue that way. The same way we have dealt with cattle rustling in North Rift, the same will happen here. Igoro yobomo anene imeya orogongo ruwa centro nigo omokonyi bomora ibwense rigadi gashagwa nyareko bakwenekeria abamenyi borogongo rubuna ere omonyene amuna barai ao abu bagendete ko bagosira obokorerwe serikali ya Kenya kwanza mbachiko bakwenekia buna baretire okobwatana na bomo ase ensemo eyo ya centro boigo nigo rigadi gashagwa nyareko bakwenekeria abamenyi be county ya Meru bunere no mura ibwense Dr. William Ruto nigo batachiko bagwesonania anene na siasa eyerengete county eyo ya Meru nigo boiganyare ko bakoboria baraibe kanisa na boigo omoseneta bwe county eyo banyare ko bakurigia enchira yo kwenekia buna banyarire ko bagokwanera emechando abamenyi be county ya Meru bagenda tukoba habagwetera. I want this region to be one under President William Ruto. Na hiyo maneno nani alipigia azimio, nani alipigia hiyo maneno ifike mwisho. We don't want that topic again. This region is one under President William Ruto nikiwaongoza tukae kama jamii. And this region must stay in government for the next 100 years.
na sisi tutaangalia vizuri, tunakaa kwa serikali. Nobody anaweza peleka sisi kwa upinzani. Sisi ni watu werevu, tunajua kupima. And we want this region to work together. Ndio tukae vile natakikana. Tumeongea na deputy governor, tumeongea na governor, tumeongea na viongozi na tumekubaliana. Hii ni shida ya Meru. Hao viongozi, watu ya kanisa wameuliza Rais William Ruto na mimi tukae kando. Mimi ningetaka kuomba governor, deputy governor, senator, Mithika Lenturi, watu ya kanisa, muketi and decide. Horoboti orurwaye omokonyi bumurai bwense rigati gashago mwancho murigere bigtaseni Ndizi TV no toko yakero musmari Amayia senchire bwikiranu Chinsa Isato chiabona botwangireri bageri wakera ngambia muna soko eneke kwanyare kobogo sanga amo na intwe emeroberi itogenda takobato kwariganiria koruga igana boigonyora nabo kubati emeroberi na Amayia koruanga genda takobagwata gwetera se enchire mitandao ya Facebook Ndizi TV News Digital na boigo gwetera se ensemo area ya YouTube buna Ndizi TV News twabaire tokuraria ase amatukanyare ko bagweta buna omutenyo yo 10 omwancho murigire na mange twakobekire esto asengencho yago manyene onyare ko bagukwego kenabo igo kwemanya gati yabo emerobiri bona yanyare ko bagekoretwa bene ngomutenyo yo 10 onyare ko baguchaka anene guchakira lituko liangyo inyora onyare ko bagukobeka egetaseni kiao kia Ndizi TV ukirigire kegima emerobiri emeyeye gocha na asengencho kwenekia buna omanyene kwanyare ko bagukwegokia na kwemanya uri nyara ko bagakwenekia buna ilio gine chibicho cyago chira senchire bwikira nigakoro kwa bigari nyanchamira na ngoro kwa Josephat Amisi nako ganeirie oborigerio biya bwemerobelio imegata seni Ndizi TV.